Wait. Wait, wait, wait. Get back. Get back on it. Good morning! Good morning everybody! Good morning farmor! God morgon lille syster! God morgon storebror! You ready? I'm ready! Really, really good. Hey. Yeah, hi. Hello. This is it. Yeah. Okay. Hey. Yeah. Det tar jag bara som vi har till lite kväll så. Look, we find a cool bus stop. A bus stop. Keep smiling. Don't worry. Be happy. This is the United Nations Sustainable Development Goals. That's pretty cool. Varför kan inte Sverige och andra land pressa på Frankrike när det gäller mänskliga rättigheter? Det är så. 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 Det är
barn. Ja, ska vi gå? Ja. Okej. Okay. Oh. Oh, jag filmar. Oh. Yeah. Oh, vi filmar. God natt allesammen. Good night. Good night. See you tomorrow. Sleep tight. Oh, yeah.